ام chaîne. في هذه الحلقة ان شاء الله غادي نخدموا واحد l'exercice ديال thermodynamique. Donc اختاريت cycle diesel، غادي نحاولوا نتعرفوا على هذا le cycle هذا ونحاولوا نشوفوا les différentes questions اللي كاينين في le cas ديال le cycle diesel. وفي الاخر ان شاء الله غادي نحاولوا ما امكن اننا نحسبوا ال rendement ديال هذا الموتور اللي غادي ندرسوه. Alors نقراو l'énoncé ديالنا. L'exercice كيقولنا soit un moteur à combustion interne fonctionne suivant le cycle diesel suivant. Donc هذا هو le cycle diesel اللي عندنا واحد le cycle fermé وعندنا أربعة ديال les transformations. Donc هاد les أربعة ديال transformations غادي نقراو كل transformation شنو كتعني. Alors la transformation من 1 ل 2، عندنا une compression adiabatique réversible de l'air caractérisée par le rapport de compression volumétrique X كيساوي V1 على V2. Donc عندنا واحد la compression adiabatique ديال l'air اللي غادي يرجع لنا ال volume ديالنا V1، غتحول لنا donc ال volume V1 ل V2. Donc غادي ال volume هنايا كنلاحظوا بان ما كي diminuer. Voilà, la deuxième transformation هي l'injection ديال ال carburant. ها هي عندنا هنايا l'injection ديال ال carburant. Donc هاد la transformation كدار à pression constante، يعني عندنا une transformation isobare 2 3. Donc injection de carburant finement pulvérisé dans l'air comprimé et chaud provoquant son inflammation. La combustion se produit à pression constante، يعني isobare. Donc la transformation 3 4، عندنا détente adiabatique réversible ديال الغاز. و la dernière transformation، عندنا l'ouverture ديال les soupapes d'échappement اللي غيترجع لنا donc la pression، اللي غيترجع لنا la pression من P4 ل P1. Donc هادو هما les 4 transformations اللي عندنا. غادي نحاولوا ان شاء الله نجاوبوا على la première partie ديال l'exercice، وفي واحد la vidéo واحد اخر غادي نجاوبوا على la deuxième partie. Alors, on assimile les gaz à un gaz parfait de constante R égale 8,314 joules par mol par Kelvin, de capacité thermique molaire à pression constante, donc Cp كتساوي 29,1 joules par mol par Kelvin. On donne gamma égale 1,4. On étudie les transformations subies par une mole de gaz parfait. Donc, عندنا la constante ديال gaz parfait معروفة. عندنا la capacité thermique à pression constante معروفة، وعندنا gamma معروفة، وعطينا واحد المعلومة واحدة أخرى، يعني غادي نخدمو une mole، يعني n ديالنا كتساوي لنا واحد. حنا كنعرفو بانما l'équation d'un gaz parfait هي PV égale nRT. Alors في هاد le cas قالوا لنا une mole، يعني غادي تكون l'équation ديالنا ترجع لنا PV égale RT. Alors la première partie, ce gaz est admis dans les cylindres à pression P1 égale 10 à la puissance 5 pascal et à la température T1 égale 330 Kelvin. La première question كتقولنا calculer le volume V1. Alors باش نكالكوليو هاد le volume V1، قلنا عندنا un gaz parfait، donc كنعرفو la température T1، كنعرفو P1، يعني غادي نخدمو l'équation d'un gaz parfait. Alors PV égale RT، يعني P1 في V1 اللي كنقلبو عليه يساوي R fois T1. Donc غادي نشوفو la correction ديال la première question. Voilà, l'équation ديال الغاز هي هادي en général. قلنا n égale 1، alors غادي تولي لنا P1 V1 égale RT1. Donc نخرجو V1 ديالنا اللي هو RT1 على P1 ونديرو application numérique، غادي نتلاقاو 2,74 10 à la puissance moins 2 mètre cube par mole، لأن عندنا une mole. Voilà, donc la deuxième question كتقولنا exprimer la pression P2 en fin de compression en fonction de P1 et X. Donc P2 فين عندنا في الشكل ديالنا؟ ال P1، ال P2 ها هو. Alors من ال 1 ل 2 قلنا عندنا une transformation adiabatique réversible. Alors الله يجازيكم بخير، مين كنهضروا على une transformation adiabatique، بغيتكم تسجلوا هاد les trois équations اللي هما مهمين بزاف، كنخدموا فيهم ملي كيكون عندنا une transformation adiabatique. Donc trois relations اللي هما مهمين عندنا: PV à la puissance gamma égale à constante, TV à la puissance gamma moins 1 égale à une constante, T à la puissance gamma P1 moins gamma égale à une constante. هادو par convention مهمين هاد les équations، وكنخدموا بهم ملي كيكون عندنا une transformation adiabatique. نرجعوا للسؤال ديالنا. Donc بغاونا في السؤال ديالنا نخرجوا P2 en fonction de P1 et de X. مزيان. Alors عندنا une transformation adiabatique، يعني غادي نخدمو بواحد l'équation من هادو اللي عندنا هنايا. Donc عندي PV gamma égale constante، غادي نخدمو بهاد la première question، بهاد، pardon، هاد la première relation. Donc غادي ندير باش يبان الجواب، voilà، غادي ندير P1 V1 à la puissance gamma égale à P2 V2 à la puissance gamma. علاش؟ لان قلنا une transformation adiabatique وقلنا PV gamma égale à une constante. Alors P1 V1 gamma égale constante, P2 V2 gamma égale constante, alors P1 V1 gamma égale à P2 V2 gamma. ونخرج la pression P2. Donc P2 غادي يساوي لنا P1 V1 على V2 le tout à la puissance gamma. وإلا لاحظتوا في l'énoncé هنايا عطينا V1 على V2 égale X. Alors غادي نرجع V1 sur V2 égale X وغادي نعوضها، غادي تعطيني P1 X à la puissance gamma. وبهاد la relation غادي نكون جاوبت على السؤال ديالي، لان بغاو P2 en fonction de P1 et de X. متفقين؟ مزيان. La troisième question كتقولنا exprimer la température T2 en fin de compression en fonction de T1 et de X. Alors, de la même façon, غادي نخدمو قلنا ب l'équation، لان علاش؟ اش قالوا لنا في السؤال؟ قالوا لنا exprimer la température en fin de compression، يعني راني toujours في la transformation ما بين 1 و 2، يعني toujours adiabatique، يعني قلنا غادي نخدمو les équations اللي بيناهم. Voilà, donc l'équation اللي كتخرج la température هي هادي: T gamma gamma égale une constante. Alors غادي نرجع، حنا بغينا ما بين 1 و 2، alors غادي ندير T1 gamma P1 moins gamma égale T2 gamma P2 1 moins gamma، وهما بغاو T2. Alors غادي نخرج T2 à la puissance gamma اللي راه عندي هنايا، كتساوي لي T1 à la puissance gamma في P1 sur P2 le tout à la puissance 1 moins gamma. Donc هذه هي la relation اللي عندي هنايا. Alors باش نقلع هاد الغاما من T2، غادي نضرب هنايا الفوق في 1 sur gamma. Donc الا ضربت هنايا في à la puissance 1 sur gamma، غادي يمشي هنا يبقى واحد، هنا يبقى واحد، وهنايا تولي لي sur gamma. Alors غتبقى لي T2 égale T1 P1 sur P2 le tout à la puissance 1 moins gamma sur gamma. هما بغاوها en fonction de x. D'après la question précédente، كنلاحظوا بأن P2 sur P1 égale à x à la puissance gamma. Voilà, يعني x à la puissance gamma égale P2 sur P1. Donc غادي نعوض هنايا، هنايا عندي P1 sur P2، يعني غادي المقلوب، donc غتولي لينا x à la puissance moins gamma. D'accord. من بعد غادي ن simplifier ب gamma، وهنايا هنايا غاما وهنا غاما، وغادي هاد ال moins ندخلها هنايا، غتولي لي T2 égale T1 fois x à la puissance gamma moins. Donc هذه هي l'expression ديال la température T2 en fonction de T1 et de x. Donc la question اللي من بعد هذه هي calculer P2 et T2 2 sachant que x égale à 14. Alors هاد la question غتبقى غير une application numérique اللي غادي نعوضو directement ب les valeurs اللي عندنا. Voilà, donc عندي ال P2 خرجناها في la deuxième question. على ما نظن. Voilà, هي هادي. Donc P1 عندي وال x هي 14 والغاما قلنا هي 1,4, donc غادي نتلاقاو 4,023 10 à la puissance 6 pascal. و T2 غادي نخرجوها, donc عندنا T1 هي 330 وبنفس الطريقة غادي تخرج لنا 948,34 kelvin. Donc هذه بالنسبة la première partie ديال l'exercice ديالنا. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا يعني هاد les transformations, surtout la transformation donc adiabatique و les équations اللي غادي نحتاجوهم دائما ملي كتكون عندنا une transformation adiabatique réversible. وفي la partie ان شاء الله الثانيه غادي نكملوا le travail ديالنا باش في la dernière question نحسبوا ان شاء الله le rendement ديال الموتور ديالنا. نتلاقاو ان شاء الله مع la vidéo الزوجه. السلام عليكم.